Bury, lorsque le jeune Edgar, après bien des années, au seuil de son château s'en vint heurter un soir, traversa lentement les cours abandonnées et près du vieux foyer voulut enfin s'asseoir. Il vit avec douleur au manoir de ses pères les créneaux sans soldats et les murs délabrés, et sentit en marchant se dresser les vipères qui cachaient sous ses palaronces des degrés. Quoique le vieux Caleb, honteux de sa détresse, la cacha de son mieux, comme en un soir d'été, surprise au bord des eaux, la jeune chasseresse, au regard du passant voile sa nudité. Edgar vit bien au front de ses tours inclinées ce sillon que le temps avait fait si profond, et sentit d'un seul coup tout le poids des années retomber sur son cœur et bondir jusqu'au fond. Pourtant c'était la loi. Dieu veut que sur sa trace, sans pitié ni remords, comme un vieux meurtrier, le temps entraîne tout, le peuple après la race, l'arbuste après la fleur, l'œuvre après l'ouvrier. Mais moi, qu'ai-je éprouvé lorsque sous votre ombrage, après 4 ans passés, retraite de Bury, ainsi qu'un voyageur surpris par un orage, je vins, triste déjà, demander un abri. Enfant, durant l'hiver, pour égayer nos veilles, on nous a tous conté que, dans cet heureux temps, que Perrault a peuplé de naïves merveilles, une belle princesse avait dormi 100 ans. Et lorsque la vertu de quelque anneau magique eut enfin secoué cet étrange sommeil, après ce siècle entier d'un repos léthargique, elle sortit du bois jaune et le teint vermeil. Moi j'ai cru renaître à ces jours de féerie, comme elle, à son réveil, voyant mon retour, la demeure aussi neuve et l'herbe aussi fleurie, et l'ombrage aussi frais des arbres d'alentour. Le temps, ce vieux faucheur qui renverse et qui passe, semblait avoir pour moi fixé ses pas errants, comme si dans ce coin oublié de l'espace, quelque autre Josué l'eût arrêté 4 ans. Les autres qui jadis accueillaient mon jeune âge paraissaient réunis pour attendre au festin le retour d'un enfant qui, pour le voisinage, voulant voir ses amis, est parti le matin. Ils avaient parcouru cette vie escarpée, exempte des noirs chagrins si prompts à l'assaillir, et, dans sa voie étroite et de ravins coupés, marchaient sans se lasser et vécut sans vieillir.